winang na kangu numati ko na kaloy lomaniko kere to ke no mulyo ni matabu wale ko sa pa raw tay kenda ti kongo kinano na listel mai na nonda turanga sureti ko tal na tikni awongo ninda rongo ti na bos ni kalo mo tawri ko ba bimbi do tal manda nonda masu kemuni na kalo na tamay ke mami na kalo binakan daw loloma kalo ni lewatu na bura-bura kay na loma lang talanga kimami ti ko ngango na nomuni tamata bole na nomuni nra kimami sa kreati ko na nomuni be ba bukui merani matata be kimami na nomuni bosa kreati ko na nomuni alo tambu na buni kandina wakata kilabe kimami na kake nga endina membaleti kemuni kadikeba na loma kimami turanga ke uni rede kina endua na itoba da tau bakang bauta sena talain re nyalo binang na kalau buke kimami ni kuwa me kemami kuwa ni bakang daro tiku mending tai kemuni kusarao na walebu na ibang boko ni bala da ni mai dakaba mai kalibari mami sakrea me bakang matata tagi be kemami kendua barongo tiku na tikni awongo kuningan remuni bakang bula ni bosa kino lomana kemami masu ker na buku cisu na bakang bula amen. Kangu ni kuwa sa yoti nonda ulutanga membaleta na leto luba kalou se membaleta na tuba kalou se na kalou ko en dua mbaunga. Usanu itaka ni sana matata tiku biko na vela ti makawe kay nagchumaikin dua nga na kalou sa na may landa na vela ti bo sa mereda kino chisu saranga sa teke butukuna do sa bakang bauti na kalou do bakang bauti hotel nga chisu me bakang bauti ko talanga na kalou total no na boso chisu aka wango ebinaga daga biki mundo meu lago yani merani lago maina nongu yalo tambu chisu saranga ko na kalau ko kilabi na kaimbalet na kalau e mai bagata kilao ko ya en duanga na kalau ya tole vida tol okay enda sin roni kai ni tolu juna kalau senga sandana ya donga na kai bolai san redango na relationship na bewe kanieti ko berto na le tolu ba kalau. Okay? Na bewe kani etiko ve irto na le tolu bakalo kaukawa. Ve Italia sar na yawa ni banua senga ngani tawa se irto rawa. Ni alotamu sa atiko ngoe bura-bura ni kuwa. Cisu sa atiko na lingai matau itamana. Ciko talanga kina na kalau na tama. Dina ngani irto ve wakitu na buku ni banua. Yerto dua mbau tunga ena naki ena bagatulewa keina kame dhaka erto dua mbau tunga erto le tolu bakalou erto vebo taitu ena kaukawa keina mbula bakalou ke bakambe ka menda sanga menda raida rawa na kalu e bada batu dombe kana yalo na numani ronga menda barida e via bakatongo tibu mai wango lako kalau na lubena kena kalau na lo tambu na sarango patani kalau saru ilebu seng ni rauni rauti koe ndua na image rauni dan roin taka ya olanga ne bagan de ora na numen rauni okilani kuwa ertole tolu yang dua na kalau ertobe waseitu ena kake nga na kaukawa kena mbula vakalo talanga ertu sin rauni dinduikin toto bata tunga chico bata ke na kalau na lo tambu se chico bata ke chisu na kalau na lubena se chico bata ke ko na kalau na tama e toto bata tunga na kair to na kai veiko ke na kair to biasa nga veiko mo vinaga kina non to biwa kani go irto na tuba kalau ngo erto mbo daga bata tiko io endina erto ndo daga bata erto daga bakai bakarau dua ya daga bakai bakarau ngona e maro roetu na non reto dua mbau na tu bakalo baka bewe kani erto daga bakai bakarau erto sin dui bakau non reto erto dua bata daga bata ni kuwa sa lebu na baka bubul satu saka ti oh elo tambunga cisunga kangu cisu mendengai kani lagu main elo tambu sin mai bosa baka tagi koya koe na kake nga una erongoda enandau tukuna ke na kake nga embaleti au ena tokona sindura kabu e mai dakap wada ba
O kere mo di ke vina no mi volta mo go liga chiku. Era tau daka vakai vakarau. Oda na kare tau dakava. Na turango chisu sama ioti na nona ngauna ni chiku e bura lako dageani sabuke maina alo tambu. Turanga na alo tambu. Okay? Yer tau bewe kani tunga or tunggo. E waka kalau na tama o koe e vuna tiko na kare. E nona tau daka bata waka bewe kani. Na kalau na luvena o koe e waka mediator tiko. Se daka na kenra umaliwa na kalau na tama ke na kalau na alo tambu. Ia na kalau na alo tambu endau waka ya tiko na daka ngandrevi me daka. Koe waka executor. Kasa plentaki kandun me daka kartu ngandrevi me daka ko sivi ena nona mai bagambula Italia na kauta mata sena mbuli tu wasare damai nirtu wana kita to ia to mbulia na tamata. Okay? Me udikan to wat ki kento kena keda ertu abai tabi kedikina le tolu wakalu. Okay? Elo tambo ya kaba chiko na daka ngo. Koe executor. Na lia tamata ngona ni lubi ni kalau sai baga botukana ni daka bata baga bewe kani ni lewe tolu wakalu. Okay? Nona mai lia tamata ku chisu na lubena. Uli kamanda na choni wase tolu tin kaono. Iku sakilabi na chukua Ni salo mani ira na kai vura wakaongo na kalau. Chisu ya positigo be ini kutimo. Postal tengah chisu be iku ni kuwa. Mesolia kina na lubena endu mbaunga saba tumbura. Mekako ni rusa kuire andua saba kambau tikoya. Mera rawatanga nambula tawa mundu. E bare tagi ke na nono tau bewe kani be lomo mani daga bata na leo tolu bakalo. Kene bambal tsungango na kalau o koe batulewa. Ere tau lomani ira na kai pura kede. Okay? Iko kai pura senga. O chiko e pura seo satu melo malangi. O iko lomani ni o chikongo e pura. Ere tau ndua bata me soli mai bagai loloma na kalau serenga na lubena. Soli mai bagai loloma. Keira na kai pura. Na dava gai nona itabi na kalau na alo tambu. Okay. Raida na madhi wa seendua. Chinka walu na chinka diwa. Ia sava kaongo na sudu ichisu Kristo. Sa musu eliu ko Mary na tinana ve Josefa. Ia ni rausa senga manda ni ve yadobi sa votu na nona bukete mai wana yalo tambu. Sa votu na nona bukete mai wana dab yalo tambu. Ia sa yalo ndondonu Josefa na watina asa senga ni via vakabutuya sa lomana nga membiuti koya puni. Se membiuta puni. Lesoni. Kalau na tama sa atiku manitiku waturanga, kalau na lubena sana mai liata mata, na nona mai liata mata, membukete ndua na ngone lewa, sabu mai wa na kalau na yalo tambu. Kalau na yalo tambu sadakava vemeri na kune taki raokina na kalau na lubena. Meado me lubini tamata na lubini kalau. Saya kina me lia tamata na kalau ko Emmanueli. God became one of us in human flesh. God ay tuk binaka veigo batakiao. Chisu. Nona mai lia tamata arongoda. Lubatatani na nona itutu ba kalau. E vesa utagi ko me mai ndo walanga na cell, dua lengan na human cell, sen dua lengan na nambula somindi leilai. Me mai tegebu me kune taki me bula diwa ena katuningone wa na ngone lewa. Gai tumu dake baka nunui taki no nambula wa na ngone lewa. Me dobo ni sa lagi sudu. Ngone sudu kina
Tebor seranga warak mekaniko ya. Iyan kalau na kasala taka na takabanga. Sendo na linga ni tamata si tebor ro ni bagada lase baglenga. Tu ni kalau. Na tuk binakang gobe ku kiau no kangu. Sama imbula wala ke setani mate na nono mate na ganga tu da ketale lagu lo malang. Ena nono mbula sa lagu do lo malang ukoya. Ukoya sambo gila ni ukoya tamata tunga. He will be human in glorified body forever in eternity. Sangangina nandre mona kilai koya. Melo malang beto koya tamata tu bakata ikianda. Rongoda. He put aside his divine nature forever just to save you and me. Yule bandua. Metao mundo ko. Sabe sa uchisu sama itamata tu na kalau ko Emmanueli. Kalongo ena tamata tu metao mundo ena yango baka yuku kutaki satiku kina melo malang. Tu bina ngobi ko batikiau. Na yango bataya ena suliviko nisali sumai ko chisu. Mukuni mate raotale se buda raotale. Rani oborata na mali olala sibita na mata ni singa o sini kama wakan dua sarani kina partai sini kalau. Wadab. Iku belau ni lau ya. Taru bakan bimbi na tuk ni kalau. Ena sasanga ni nonda bagan bulai na tamata na kalau na yalo tambu esanga ni bagai kurita katale na isoro sa soli ko chisu mai kalibari. Sara uta binaka na isoro na chisu ni rani mbula kina na kau tamata. Tuk binango ko Kristo na dawe soro baki midieta o koyan duan ena maliwa ni kalau ke kenda na tamata. Obe sulit tiku ni kuwa mo raida babina kani lago tukina. Kaya usangkaraba chiku na kalau. Iya ko nui taka chiku en dua na tamata. Bakata ki yau, bakata ka en dua tale e tamata data nga me kauta na nomu bakatu tusa wa na kalau na kangulomani. Dua nga ndawe sorbak. Na maliwa lo malangi kena kalau batake kenda na tamata. O Chisu Kristo na adana. Iko rauni lako wandon ni wa. Santola tumai ko lo malangi. Kuani ko nui takatale en dua na tamata me mata tagi ko kilo malang. Sapa kan dua bata tagi kenda keina tu bakalo sene veirto na le tolu bakalo. Chisu dua. Rongada sakai wa ko chisu o yau na sala keina bunin dina keina bunin bula. Sa sengni torobi tamangu wale nga en dua na tamata ena bukungu nga. Terus digo Chisu we ndo bati tingga ya Thomas. Bisa ka digo Chisu ko sana laku. Iyan listo lemai. Kasarane Thomas. Kita no kilabo ka na sala turang. Kasaro Chisu we Thomas. O yau na sala. Kena unindina. Kena unimbula. Kego vina kata motorobi tamana na kalau na tama. O Chisu na kena sala. Sendo etoro bitamangu wala nga. Ena bukungu nga. Na ituku binaka. E abutaki bua endua na tamata. Na good news. Na ituku binaka. Ko enda kalunga tikin na tamata. E kena ya abutiko o Chisu Kristo. O koya na lubini tamata na lubini kalau. Kasengan ya abutaki en dua nga. Na ibakarau nimbula se lifestyle. Siya nga. Lotu wa Kristo sa ikoya na bewe kani ke Kristo. Kasenga ni songa na ikumu lawa nimbula. Taro, nadaba e vagareita ka weekenda na kau beletai mbaleti irito na le tolu wakalu. Kena isa ungo. E na kau beletai irito na le tolu wakalu sena Trinity. E vagataki lakina waka woti weekenda na mbula ni weina numi. Tu be irito. Sengane numi irito nga vagataki irito. E na kau beletai sa vagatakila ikina vaga woti. Weekenda todo na tamata na kai kileki na vaga woti na kalau. Sambo kila na kai baleti irito na kalau. Baleti koe na kalau e loloma. Ana buna kai no choni. Ko sa sin lolom sin kila na kalau. Ko kalivari e vaga votu kana taki tukina na kalau loloma.
taket ni lolom ni kalau na kai bura-bura mata-mata. Kene ketolu mai na kau veletai sa ve sureti na loloma na kalau ve kenda andua. Menda vevi na kati kei koya karawata na vaka dengundi na talenga mai wa. Ano mucuku na vaka dengu ni kuah? Ve sureti tu loloma langi. Ena loloma lewu ni kalau ve iko bata kiau menda vevi na kati kei na kalau. Kalau sen dun rubi gotiko. Koya loma ni gotiko. Ye sureti gotiko monrau vevi na kati. Kavango na uti tikina ngo na Filipai wase vana tikina vitu. Ia na vaka dengu ni kalau sa ua sivia na kake denga e kilai rawa. E na vaka taundi itaka na ya lomundo. Kei na lo mamundo. E na bugui Kristo Jisu. Awili katale. Ia na vaka dengu ni kalau sa ua sivia na kake denga e kilai rawa. E na vaka taundi itaka na ya lomundo. Kei na lo mamundo. E na bugui Kristo Jisu. Okang lumani. Ikum bubang ratu na baga dengun dina. Bauto bigo tu na tumbunin ra. Samu sumbekan dua na yapamu. Nisa kobile de aki. Rongoda na kalo esen sambi utiko. Na kalo lumani ko tiko. Na iwali nonda lenga kede na kai bura-bura. Kanda na rawata kina na baga dengun dina. Kana baga taunde itaki kinda na ya londa. Mekua ni loma do tiko en kambaleta na mbula ni bala da, okay? Kambaleta ni tutong ni bala da waragi gutiko. O Jisu Kristo me tauri me nonda i bagambula. Ko Jisu e sureti gutiko monrau bebi na kati. Na ituku rongo de chungo na venga una e tukutunga ni nona loma soli mai go loma langi, dolavi koya mai go loma langi. Merawa ninda bebi na katiani bata kei koya. Saba kan dina takaoti kolo malangi. Nio koya tale itagiko. Koya vina katiko tale. Rusa tu Jisu mai kalibari. Me dolata tu na rusa endondonu me ai ado veiko. Merawa lenga ni botaba kai loloma veiko. Na mbula tau mundu kei na kake denga ena bugui Kristo mesa soli tale menomu. Jisu esuratiko tuniko monrau bebi na kati. Wadaba. Kosa anding takali monrau sa bewe kani bebi na kati tale ni kuah me lago yani Jisu mesawe kamu menomu itoka ni tale dua-dua. Sarambe kani wata kawaya sureti ko me mobo na matau mendon daru masu. Imami kalau binaka kemuni na kalau ndau lolo mendina. Uni bakata kilai kemuni rao ngama engai rao ni kemami kilai kemuni. Uni sa kalau beba kurumbu itaki. Siang ni baka madala tagarao na baka asamu ni tamata. Na nomu ni ndau loloma. Kena nomu ni dakabatu na nomu ni tubutu baka botu kanataka. Ni lomani tu na kaibura-bura mai kalibari. Na wale na nomu ni loloma ngo. Au sa masu tali turanga na bukuna endua. Dua mbau. Eba rongo chungo be ikemuni. Kasulia na lomana be ikemuni. Ni alo binanga na kalau. Ni sutavi koya. Meba kana nomu ni bosa ni ala. Sulia wana baka dengu. Ni sulia wana mbulan dina. Kena inui dina na nomu ni lesu talamai. Keiko me alon dina be kemuni. Kimami sa masu na buku Jisu na nema mi soro kai baka mbula.